Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux kuv mienh maiv caux orqv mienh zoux waaic sic. Naaiv se yiem Singx Nzung da'1 zaang da'1 taux da'6 yiemc. Singx Nzung da'1 zaang da'1 taux da'6 yiemc. Liuz tov zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, liuz mbuo bun meih fin-dorh mbuo doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mv baac mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv nyei kuv mienh yiem. Weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ging-Sou gorngv maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc nyei mienh nor, se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc nyei mienh nor, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc nyei mienh yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. M'daaih hnangv ziex kang Ging-Sou njaaux mbuo nor, mienh hnyouv waaic nyei mienh, hnyouv orqv nyei mienh nor, ninh mbuo maiv haih zoux longx nyei sic. Ninh mbuo maiv haih daav longx nyei za'eix. Ninh mbuo caangh laangh nyei jauv, ninh mbuo nyei za'eix se kungx mingh waaic wuov bung, mingh orqv wuov bung, mingh zoux zuiz nyei jauv hnangv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh se maaih lingc dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac maaih lingc njoux mienh. Tin-Hungh se maaih lingc bun mienh zuqc daic. Tin-Hungh yaac dongh maaih lingc bun mienh duqv maengc ziangh jienv wuov dauh. Mv baac dongh zoux waaic zoux orqv nyei mienh, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh haih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz bun ninh mbuo zuqc daic ziouc yietc liuz zuqc dingc zuiz yiem douz-koiv fai yiem da'nyuoqc. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo buatc mienh zoux duqv longx, zoux ziangh horngh nyei jauv nor, ninh mbuo yaac oix daav za'eix nduov dongh zoux longx nyei mienh caux jienv ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, zoux orqv nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo, Ging-Sou cingx daaih donv mbuo gorngv, se gorngv mbuo maiv muangx mienh waaic mienh, mbuo maiv muangx mienh orqv mienh daav nyei za'eix nduov mbuo nor, mbuo ziouc haih duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc aqv. Ging-Sou hnangv naaiv njaaux yie, Ging-Sou yaac hnangv naaiv njaaux meih, weic zuqc Tin-Hungh nzorng haic waaic nyei sic. Tin-Hungh youx haic orqv nyei sic. Tin-Hungh maiv a'hneiv yietc deix waaic nyei orqv nyei za'eix. Mbuo aengx gorngv muonc diqv dien mangc gaax mienh waaic mienh nyei za'eix naaic hnangv haaix nor, dongh haaix nyungc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv, juangc jienv taan oc. Liuz tengx mbuo bieqc hnyouv gauh longx. Zeiz nyei, mienh waaic mienh nyei za'eix se maaih ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo juangc jienv gorngv deix dongh mbuo hnoi-hnoi haiz maaih deix mbuo yaac buatc nyei jauv. Mbuo hiuv duqv mienh waaic mienh nyei za'eix se pienx mienh nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se nyanc mienh nyei m'nqorngv nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se gorngv-baeqc nduov mienh nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se douh mbuo ganh duqv longx nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se zoux maux ceng-hlo nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se oix hingh mienh, oix gunv mienh nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se nzorng mienh, nimc win, jaauv win nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se hienx auv hienx nqox nyei jauv, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv. Mienh waaic mienh nyei za'eix se luv mienh, daix mienh nyei jauv. Ging-Sou yaac donv mbuo, njaaux mbuo gorngv, se gorngv mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc nor, mbuo maiv haih gan zuiz-mienh nyei zaux-mbiec yangh. Nyungc zeiv se hnangv mbuo buatc mienh zoux waaic nyei saeng-eix, buatc mienh zoux in saeng-eix, maaic yangh in, maaic diuv, maaic ziex nyungc dongh hungh jaa maiv bun zoux nyei saeng-eix. Mv baac mbuo buatc mienh zoux naaic ninh mbuo duqv nyaanh siepv gau, mbuo ziouc mueic jieqv daaih. Maiv gunv waaic nyei jauv mv baac mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux aqv. Dongh naaiv nyungc nor, mbuo ziouc gan jienv zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, ninh mbuo caaiv haaix, mbuo ziouc gan jienv lamz jienv caaiv jienv mingh. Dongh naaiv deix jauv Ging-Sou ganh gorngv jienv, Ging-Sou ganh donv jienv mbuo, heuc mbuo oix zuqc simv nqoi. Mbuo maiv dungx yangh ninh mbuo nyei jauv, mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei jauv zoux. Ninh mbuo caaiv haaix norm dorngx, mbuo maiv dungx zuotc jienv caaiv jienv mingh. Eix leiz se ninh mbuo zoux waaic zoux orqv nyei jauv, zoux laih hlopv nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv, maiv baengh fim nyei jauv, ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo maiv zuqc caux ninh mbuo zoux. Ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo maiv dungx gan ninh mbuo, maiv dungx zuotc ninh mbuo. Mbuo muangx longx Ging-Sou njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv, mbuo muangx longx Ging-Sou njaaux mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv ziouc duqv aqv. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv zoux jienv mingh nor, Tin-Hungh ziouc oix bun ninh nyei orn-lorqc mbuo, dongh baamh gen lorz maiv duqv nyei orn-lorqc. Zuiz-mienh nyei zaux-mbiec nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv ninh mbuo nyanc hnaangx hopv diuv, ninh mbuo gorngv heuc mbuo hopv aav maah, mv hopv camv hopv duqv nyei lorqc. M'daaih hopv guenx diuv nyei mienh nor, buatc diuv hnangv, maiv maaih haaix dauh aapv zungv naaiv wuom nzueih gutc gutc nyei aqv. Mv baac mienh muoz-doic aapv aapv dangh ninh nor, ninh ganh zungv ceix haic aqv. Mv baac da'eix gorngv, O, yie hnamv mienh muoz-doic nyei eix mv jiex, yie cingx daaih naqv. Se gorngv haaix dauh hnangv naaiv zoux, ninh zungv zimh jienv dongh Tin-Hungh hatc maiv dungx yangh wuov nyungc zaux-mbiec mingh aqv. Se gorngv maaih dauh mienh daaih mbuox mbuo gorngv, O, mingh nziaauc sieqv fai mingh nziaauc dorn naaic za'gengh njien-youh orn-lorqc haic aqv, caux jienv yie mingh maah! Hungh heic gau. Se gorngv ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo ziouc gan jienv ninh mbuo mingh nziaauc sieqv nziaauc dorn, mbuo ziouc gan zuiz-mienh nyei zaux-mbiec yangh jienv mingh aqv. Se gorngv maaih dauh mienh daaih mbuox mbuo, heuc mbuo mingh caux ninh zoux zaqc, mbuo zoux gong bietv nyaanh kouv haic, heuc mbuo caux ninh mingh nimc nyaanh, hungh heic gau. Se weic zuqc ninh hiuv duqv maaih buonc mienh maaih nyaanh camv nyei, butv zoih nyei, ninh mbuo nyei nyaanh siou haaix ndau ninh yaac hiuv duqv nyei. Mbuo zuov jienv dongh ninh mbuo maiv yiem biauv nyei ziangh hoc, mbuo ziouc mingh nimc dangh duqv aqv. Se gorngv zuiz-mienh hnangv naaiv nduov mbuo, mbuo maiv dungx muangx ninh mbuo nyei waac, mbuo maiv dungx caux ninh mbuo caangh laangh haaix nyungc, mbuo ganh gaanv biaux nqoi. Mv baac se gorngv mbuo caux ninh mbuo gorngv, mbuo caux ninh mbuo caangh laangh nor, maiv lauh mbuo ziouc zoux dorngc gan jienv ninh mbuo nyei zaux-mbiec mingh mi'aqv. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv Tin-Hungh zuqc meih zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv-baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, buangh Ging-Sou yaac njaaux mbuo, kuinx mbuo, heuc mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc nor, mbuo maiv haih caux dongh wuov huotv Tin-Hungh wuov nyungc mienh juangc jauv yangh. Huotv Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac buatc maaih ziex nzangc mienh nyei. Maaih deix se ninh mbuo nyiemc ninh mbuo ganh benx Yesu nyei mienh nyei, mv baac ninh mbuo mingh hopv diuv naqv diuv nquin daaih ziouc gorngv doqc Tin-Hungh nyei mbuox, saac yaiv Tin-Hungh nyei mbuox, daanh Tin-Hungh nyei mbuox. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Eix leiz se mbuo maiv dungx caux ninh mbuo zoux doic, mbuo maiv dungx caux ninh mbuo zoux haaix nyungc waaic nyei jauv. Maaih deix se ninh mbuo maiv hopv diuv, mv baac ninh mbuo yaac mv zeiz sienx longx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo caux Yesu mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo caux jienv ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Mv baac ninh mbuo mingh caux jienv ga'nyiec nyei mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo caux jienv daanh Tin-Hungh nyei mbuox. Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc nor, naaiv nyungc mienh mbuo yaac maiv dungx caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Eix leiz se ninh mbuo daanh Tin-Hungh nyei mbuox, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv gunv ninh mbuo nyei maengc haaix zanc yaac baac aqv, mbuo mv maaih buonc caux ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo mv maaih buonc caux ninh mbuo daanh Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo mv maaih buonc caux ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo horpc zuqc zoux nyei caux oix zuqc zoux nyei se dongh naaiv. Ninh gorngv mbuo maiv zoux naaic deix yietc zungv ziex nyungc waaic nyei sic. Mbuo maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix nduov mbuo. Mbuo yaac maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Mbuo yaac maiv caux dongh wuov huotv Tin-Hungh wuov deix mienh juangc jauv yangh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac zoux nor, mbuo ziouc simv ndutv waaic nyei jauv, orqv nyei jauv, dongh Tin-Hungh nzorng nyei jauv. Mv baac mbuo aengx da'nqaang zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv, se mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz doqc mbuo nyei Ging-Sou, mbuo buih mbuo nyei Ging-Sou daaih yaac ei jienv zoux. Haaix zanc mbuo mingh zoux gong, mbuo yiem haaix ndau, mbuo bueix njormh, mbuo nzaaux sin, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo yiem hnyouv buih jienv Tin-Hungh nyei waac mingh. Mbuo buih liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac dorh daaih ei jienv zoux. Mbuo ei jienv zoux liuz, mbuo maiv daan dorh daaih ei jienv tengx mbuo ganh hnangv, mv baac mbuo yaac aengx kuinx mbuo nyei gorx-youz, kuinx mbuo nyei dorc, mbuo nyei muoc, kuinx mbuo nyei nziex, kuinx mbuo nyei nauz, tengx jienv mbuo nyei jiu-baang mienh yietc zungv yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv haic nyei jauv. Tin-Hungh buatc mbuo hnangv naaiv zoux nor, ninh za'gengh oix bun mbuo duqv ninh nyei njien-youh orn-lorqc. Mbuo maaih deix mienh mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo yaac pienx jienv doqc hnangv gaax mienh aapv mbuo, mienh hoic mbuo doqc nor. Mv baac za'gengh ziepc zuoqv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mbuo zungv haiz maaih mueiz gau, ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv a'hneiv nyei doqc. M'daaih hnangv mbuo hnyouv sie nyei ziangh hoc buatc mienh mbenc jienv lai-hnaangx kuv gau an jienv wuov dieh, mbuo zungv haiz cei oix nyanc haic aqv wuov nor. Mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei Ging-Sou, se mbuo horpc zuqc ndongc mbuo hnyouv sie nyei ziangh hoc buatc mienh mbenc jienv orv bun mbuo nyanc wuov. Yaac horpc zuqc hnangv mbuo mingh zoux gong yangh jauv faaux mbong njiec jiex go gau mv fungc aqv. Haaix ndau yaac mv maaih wuom hopv. Mbuo jaang nqaatv gau oix daic haic aqv. Ziouc hnangv gaax mbuo mingh duqv taux wuov ndoqc dorn jaax jienv wuom-gimv, wuom nzo-nzo, wuom laangh gau, wuom nzang gau. Mbuo hopv za'gengh kuv gau mv fungc aqv. Hopv liuz mbuo nyei sin ziouc henv nzengc wuov. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc ndongc naaic nyei hnamv Ging-Sou, mbuo horpc zuqc ndongc naaic hnamv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv heuc mbuo ziux yiec fei fangv ninh nyei leiz, heuc mbuo ziux yiec fei fangv Tin-Hungh nyei leiz, heuc mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz dorh Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei Ging-Sou daaih doqc, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zaangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv, fiev jienv mbuo nyei mba'nziu. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu a'hneiv mbuo zoux nyei jauv. Naaiv se dongh Ziouv Singx Lingh oix bun mbuo maaih qaqv zoux nyei jauv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh daaih, meih mbuo yaac hlaax nyieqc doqc nzunc Ging-Sou hnangv. Doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc meih mbuo doqc diqv dien hnangv, liuz mingh zoux ganh nyungc mi'aqv. Se gorngv doix zuqc meih benx naaiv nyungc mienh nor, yiem naaiv mingh yie tov meih ganh jiez gorn nzunc. Liuz hnoi-hnoi doqc Ging-Sou weic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnoi-hnoi doqc Ging-Sou weic bun mbuo haih nitv Tin-Hungh. Hnoi-hnoi doqc jienv Ging-Sou yiem, buih jienv Ging-Sou yiem, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac nzamc jienv yiem weic tengx mbuo haih nitv Tin-Hungh, weic tengx mbuo nyei sin, weic tengx mbuo nyei lingh wuonh haaix zanc yaac henv nyei, hnangv mbuo nyei sin zaangc haaix zanc yaac henv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo haaix zanc yaac doqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou, mbuo haaix zanc yaac dorh Ging-Sou nyei waac daaih buih, Haaix zanc yaac dorh Ging-Sou nyei waac daaih zanx jienv yiem mbuo nyei hnyouv yaac ei jienv zoux nor, mbuo nyei maengc ziouc hnangv ndiangx ziangh wuov ndoqv hlen nor, haaix zanc yaac nyiemz nyei, haaix zanc ndiangx-normh yaac maeng nyei. Da'faanh taux ndiangx nqoi biangh nyei ziangh hoc, ndiangx ziouc nqoi biangh. Taux ndiangx ziangh biouv nyei ziangh hoc, ndiangx ziouc ziangh biouv. M'daaih hnangv mbuo buatc yiem wuov ndoqv hlen nyei ndiangx, mbuo buatc ndiangx-normh yietc liuz yaac maiv nqaai, ndiangx-normh yietc liuz yaac maiv nyaux, weic zuqc ndiangx qiemx nyei wuom yietc zungv duqv gaux longc nzengc. Hnangv naaic, ninh nyei normh, ninh nyei ndiangx-nquaah, ninh nyei ndiangx haaix zanc yaac duqv wuom gaux yungz jienv yiem. Naaiv yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo haaix zanc yaac doqc Ging-Sou, mbuo haaix zanc yaac dorh Ging-Sou nyei waac daaih buih, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zanx jienv yiem mbuo nyei hnyouv, haaix zanc mbuo yaac dorh Tin-Hungh nyei jauv daaih zaah daaih buih daaih ei jienv zoux nor, mbuo ziouc hnangv ndiangx wuov nor, dongh mbuo nyei lingh wuonh qiemx nyei nyanc hopv, mbuo duqv Ging-Sou nyei waac gaux, mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac gaux daaih yungz mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc, mbuo zoux haaix nyungc Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic, loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingc laaix haih zuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv sin jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, guangc mauv jienv ceng houc gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingc laaix haih zuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se nangc nyei, weic njaaux mbuo donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiux mbuo mengh tengx mbuo guangc waaic sic. Aa^le^lu^yaa, ceng njoux Ziouv Tin-Hungh. Ceng maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingc laaix haih zuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, dorh ziex Ziouv en hlo haic. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, mv baac mienh waaic mienh zungv maiv haih duqv hnangv naaic. Ging-Sou gorngv mienh waaic mienh, dongh maiv bangc Tin-Hungh nyei mienh, dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zungv maiv haih duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc, maiv haih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Mv baac ninh mbuo zuqc nziaaux buonc faatv nzaanx nyei hnangv nziaaux buonc mbieqv wuov nor. Weic naaiv aengx bun mbuo bieqc hnyouv gauh longx se Tin-Hungh aqv, dongh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Tin-Hungh ganh aqv, dongh zoux mbuo maaih lamh kaux nyei Ziouv, yaac dongh Ziouv Yesu aqv, dongh tengx mbuo maaih lamh kaux maaih lamh bangc wuov dauh. Hnangv naaiv cingx daaih se gorngv haaix dauh maiv bangc Ziouv Yesu, maiv bangc Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv nor, taux ziangh hoc mbuo zungv maiv lamh kaux dorngx, taux ziangh hoc mbuo zungv zuqc hnangv nziaaux buonc mbieqv nor faatv nzaanx nyei hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh oix bun mbuo dauh dauh haih duqv njoux. Tin-Hungh oix bun mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv mbuo maaih zuiz nyei, liuz mbuo ziouc haih duqv goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh ziouc oix njoux mbuo, tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc ninh nyei bou fiev jienv ninh nyei waac an jienv naaiv Ging-Sou weic njaaux mbuo, weic donv mbuo, tengx mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ziouc oix duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo ziouc oix duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo haaix dauh nqa'haav zuqc dingc zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih jiex ndaangc donv mbuo, heuc mbuo oix zuqc zoux horpc, heuc mbuo oix zuqc guangc nzengc waaic nyei jauv, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Nqa'haav mbuo cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz, duqv njien-youh orn-lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux mienh waaic mienh, zoux mienh orqv mienh wuov deix, dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh, yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux wuov deix, nqa'haav taux ziangh hoc zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Dongh wuov deix mienh waaic mienh fai dongh wuov deix maaih zuiz nyei mienh, se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc nor, nqa'haav ninh mbuo zungv zuqc dingc zuiz yaac maiv haih duqv caux kuv mienh juangc dorngc yiem. Eix leiz se kuv mienh wuov deix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv kuh yiem nyei dorngx. Mv baac dongh orqv mienh, zoux waaic nyei mienh, maiv bangc Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, maiv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo yiem ganh norm dorngx, se dongh wuov ndortv da'nyuoqc zuqc dingc zuiz yiem da'nyuoqc nyei dorngx nyei mienh. Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh oix goux jienv kuv mienh nyei jauv, oix ziux goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv longx, bun ninh mbuo duqv kuh yiem, bun ninh mbuo duqv orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac dongh zoux waaic zoux orqv nyei mienh, dongh ih zanc ninh mbuo haiz kuv fienx nyei mienh, mv baac ninh mbuo yaac hnangv gaax maiv haiz nor, ninh mbuo maiv daan maiv haiz hnangv, ninh mbuo yaac gorngv doqc Tin-Hungh nyei mbuox, gorngv doqc Ziouv Yesu nyei mengh. Ninh mbuo daanh Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh mbuo daanh Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox wuov deix, taux ziangh hoc ninh mbuo zungv zuqc mietc. Se gorngv mbuo caux baamh mienh fai mbuo caux hungh jaa, mbuo dorngc hungh jaa, mbuo dorngc baamh mienh hnangv nor, mbuo maaih dorngx mbuo aengx haih mbenc duqv sung, mbuo haih caux ninh mbuo gorngv duqv horpc. Mv baac se gorngv mbuo yiem jienv seix zaangc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo maiv muangx Tin-Hungh, mbuo ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, maiv goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz nor, taux nqa'haav laai mbuo zungv zuqc Tin-Hungh mietc mbuo, taux nqa'haav laai mbuo zungv zuqc Ziouv Yesu dingc mbuo nyei zuiz hnangv. Mbuo maiv maaih ganh diuh jauv cuotv, maiv maaih ganh norm njoux en haih daaih tengx duqv mbuo aqv. Taux wuov nor ziangh hoc yaac piatv, ziangh hoc yaac zaih mi'aqv, mbuo yaac maiv haih daux nqaang aengx caux Tin-Hungh zoux horpc aqv. Weic naaiv cingx daaih tov meih mbuo dauh dauh mienh muoz dongh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, duqv haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix tov meih mbuo hnamv longx nyei ganh gaanv goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, nqa'haav ziouc maiv zuqc kouv, nqa'haav ziouc maiv zuqc dingc zuiz, nqa'haav ziouc duqv Ziouv Yesu goux jienv duqv yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz mbuo yaac maiv zoux haaix nyungc, mbuo haiz liuz mbuo yaac hnangv gaax maiv haiz nor, mbuo haiz liuz mbuo yaac baac baac ngaih, mbuo haiz liuz mbuo yaac maiv oix goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux waaic zoux orqv nyei jauv zoux jienv mingh, baac jienv mingh nor, taux meih nyei seix jiex nyei ziangh hoc meih yaac maiv sienx Tin-Hungh, meih maiv zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, wuov nzunc meih za'gengh maiv lamh hnamv dorngx, meih za'gengh duqv mbenc ziangx zuov jienv zuqc ndortv da'nyuoqc zuqc dingc zuiz hnangv aqv. Naaiv naaiv mienh muoz-doic aac, meih mbuo haiz liuz tov meih mbuo hnamv longx nyei liuz goiv hnyouv daaih caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh aqv oc. Sienx Tin-Hungh, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, ninh ziouc oix bun njien-youh orn-lorqc meih yiem meih nyei maengc, dongh yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc. Mv baac zuov mbuo nyei seix zeiv jomc yiem naaiv baamh gen liuz, jomc yiem naaiv lungh ndiev liuz, mbuo ziouc duqv orn-lorqc nyei, njien-youh nyei caux Ziouv Yesu yietc liuz yiem. Yaac oix kuinx mbuo mienh muoz-doic, Nziex maaih deix maiv bieqc hnyouv, kungx sienx nzuih hnangv, mv baac za'gengh yiem hnyouv nor maiv sienx. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh yaac sienx nzuih sienx beih hnangv, hnyouv maiv sienx, maiv ei Ging-Sou nyei waac yaac maiv taaih Tin-Hungh nor, za'gengh oix zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Oix zuqc goiv hnyouv za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx. Sienx daaih mbuo maiv zeiz kungx sienx nzuih hnangv, mv baac mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo za'gengh sienx nzengc aqv. Nangh mbuo yaac sienx, naaic daic mbuo yaac sienx. Se gorngv mbuo za'gengh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo zoux nyei sic mbuo za'gengh sienx nzengc aqv nor, taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc mv fai taux mbuo buangh ninh nyei ziangh hoc, mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz, mv baac duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv haaix dauh gorngv-baeqc nduov ninh ganh, gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh zoux nyei sic kungx gan jienv waaic nyei jauv mingh, mienh haaix dauh zoux waaic zoux orqv nyei jauv, ninh gan jienv zuotc jienv zoux jienv mingh. Se gorngv dongh naaiv nyungc mienh nor, mbuo haih mangc duqv buatc gorngv ninh za'gengh sienx nzuih hnangv, hnyouv maiv sienx, weic zuqc ninh zungv maiv oix ei Ging-Sou nyei waac zoux. Haaix dauh kuinx ninh, ninh yaac maiv muangx. Se gorngv haaix dauh dongh naaiv nyungc mienh nor, ninh za'gengh oix zuqc gamh nziex jienv nyiemc ninh nyei zuiz bun Ziouv Yesu, yaac tov Ziouv Yesu guangc ninh nyei zuiz mingh. Ninh mingh wuov douc cingx daaih haih duqv njien-youh duqv kuh yiem, nqa'haav yaac maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Jangx jienv oc, mbuo maiv maaih haaix dauh haih dunh yunh. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei yiem hnyouv bangc mbuo nyei Ziouv Yesu nor, mbuo oix hoqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh. Haaix nyungc longx nyei mbuo zuotc jienv zoux, haaix nyungc orqv nyei mbuo oix zuqc simv nqoi. Longx nyei mienh, kuv nyei mienh, mbuo gan ninh mbuo, mbuo zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Mv baac waaic nyei zoux orqv nyei mienh, mbuo simv nqoi ninh mbuo, maiv dungx caux ninh mbuo, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo lomh nzoih haih zuotc kuv nyei nyungc zeiv, mv baac simv jienv orqv nyei waaic nyei nyungc zeiv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic oc. Koi dienx taaih muangx, diuh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Baengh orn nyei. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weih gormx mbuo. E^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baeng gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baeng. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih.